Herra forseti, góðir landsmenn, gleðilegt sumar, gleðilegt íslenskt sumar. Í veðurspám næstu daga viljum við ekki heyra þessi orð. Áfram svalt í veðri, hiti breytist lítið. Eða það er lægð yfir landinu, rigning og súld. Það er vegna þess að við ætlum að ferðast innanlands í sumar. Við ætlum að anda okkur ilmi af birki og nýsleiknu grasi. Og við getum huggað okkur við að jafnvel þó að spáin sé ekki góð á öllu landinu í einu, þá léttir alltaf til. Og veirufaraldurinn mun ganga yfir. Það kemur kannski bakslag, en svo léttir aftur til. Kærar þakkir heilbrigðisstarfsfólk fyrir alla ykkar vinnu þegar faraldurinn stóð sem hæst. Og kærar þakkir lögregla, kennarar og þið öll sem lögðu ykkur í hættu til að láta samfélagið ganga á erfiðum tímum. Frá því að fyrstu smittin af COVID-19 greindist hér á landi höfum við í Samfylkingunni lagst á árarnar með ríkisstjórninni til að finna leiðir út úr kófinu. Við höfum þó ekki alltaf verið sammála ríkisstjórninni. Við viljum til dæmis leggja meiri áherslu á að verja efnahag heimila fólks sem hefur mist vinnuna, á hag barna og þeirra sem standa veikir fyrir. Við viljum að bæði heimili og fyrirtæki njóti stuðnings ríkisins til að komast yfir erfiða stöðu. Háar fjárhæðir fara nú úr ríkissjóði til fyrirtækja. Við viljum gera betur svo fyrirtæki eigi auðveldara með að halda ráðningarsambandi við starfsfólk sitt, frekar en að leggja áherslu á að hjálpa fyrirtækjum að segja upp fólki. Og við viljum setja sjálfsögð skilyrði fyrir stuðningi. Okkur finnst algjörlega ótækt að við réttum þeim fjármuni sem hafa verið að nýta sér skattaskjól til að komast hjá því að greiða sinn hlut til samfélagsins. Jafnaðarmenn hafa ætíð barist gegn skattsvikum. Við getum ekki sætt okkur við að auðmenn nýti sér skattaskjól og láti aðra bera þeirra hlut í velferðarkerfinu. Það þarf að vinna gegn því samfélagsmeini. En ríkisstjórnin yppir öxlum, veit af spillingunni en gerir ekkert. Við í Samfylkingunni viljum að stærri fyrirtæki skili áætlun í loftslagsmálum áður en greiðsla úr ríkissjóði gengur til þeirra. Glærusjó og blaðamannafundir duga ekki í glímunni við loftslagshamfarir á mannavöldum sem stendur yfir og stærsta viðfangsefni mannkynsins. Margar þjóðir hafa sett slík skilyrði þegar þau veita fyrirtækjum aðstoð, en ríkisstjórn Íslands segir að nú sé ekki rétti tíminn. Hvenær ætli rétti tíminn komi til að vinna gegn loftslagsvánni sem ógnar öllu lífi á jörðinni? Ekki núna, segir ríkisstjórn Íslands, þó stendur hún frammi fyrir miklum kostnaði svo milljörðum skipti vegna þess að Ísland stendur ekki við alþjóðlegar skuldbindingar sínar í loftslagsmálum. Blaðamannafundur ríkisstjórnarinnar fyrr í dag olli vonbrigðum. Við getum og eigum að gera miklu betur. Krafan þarf að vera grænna samfélag og öflugt atvinnulíf. Kæru Íslendingar, með ferðabanni í mörgum löndum og takmörkunum ýmiss konar innan og utan lands stendur ferðaþjónustan berskjölduð. Atvinnugreinin sem á örfáum árum varð sú stærsta hér á landi á í miklum vanda. Hlutfallslega tekjur þjóðarbúsins af ferðaþjónustunni voru mun hærri hér á landi í fyrra en í þeim löndum sem við berum okkur saman við. Meira að segja hlutfallslega hærri en á Grikklandi. Vandi okkar hér heima verður því annar og meiri en nágrannaþjóðanna hvað þetta varðar. Atvinnuleysið hefur vaxið hratt og ástandið víða afar slæmt, svo sem á Suðurnesjum, í Vík í Mýrdal og Skútustaðahreppi, en það er hægt að nefna fleiri staði þar sem stór hluti tekna hefur komið frá ferðaþjónustunni. Til þeirra svæða þarf ríkisstjórnin að líta sérstaklega og stíga inn með sértækar lausnir í samvinnu við sveitarstjórnarmenn á hverjum stað. Atvinnuleysisbætur eru of lágar. Grunnatvinnuleysisbætur eru langt undir lágmarkslaunum. Við í Samfylkingunni viljum að bæturnar hækki líkt og lágmarkslaunin, en þeirri tillögu okkar hefur ríkisstjórnin hafnað. Fjárstuðningur við heimili þar sem efnahagur hefur hrunið verður því að koma frá sveitarfélögum og frá hjálparstarfi sjálfboðaliða, því ríkisstjórnin heldur að sér höndum.
En sveitarfélögin hafa líka misst tekjur. Þeim er ætlað samkvæmt lögum að veita börnum og fötluðum einstaklingum þjónustu ásamt annarri nærþjónustu. Krafan er einnig sú að sveitarfélögin fari í framkvæmdir sem skapi störf og að þau lækki gjöld. Ríkisstjórnin verður að leggja meira til í framkvæmdir og sóknaráætlanir landshluta. Sveitarfélögin munu ekki ráða við þennan mikla vanda óstudd. Á Íslandi mælist meiri tekjujöfnuður en meðal flestra annarra þjóða. Samt eru margir hér fátækir og líða skort. Meðal þeirra sem búa við verstu kjörin eru öryrkjar og þeir eldri borgarar sem þurfa að treysta á greiðslu Tryggingastofnunar. Þúsundir barna búa á heimilum sem framfleyta sér undir fátæktarmörkum og mörg íslensk börn fara svöng að sofa. Á sama tíma maka sumir krókinn, hafa rakað að sér dæmalausum auði með aðgangi að auðlindum þjóðarinnar. Við í Samfylkingunni viljum jafna leikinn og útrýma fátækt og við viljum sjá til þess að auðmenn greiði sinn sanngjarna hlut til velferðarinnar, að arður af auðlindunum renni til þjóðarinnar en ekki svo til allur í vasa fárra fjölskyldna. Þessu verður að breyta, því annars erfist ójöfnuðurinn. Við höfum verið upplýst hverju fiskveiðistjórnarkerfið okkar hefur skilað útgerðarfyrirtækinu Samherja og hvernig eigendur þess fyrirtækis hafa nýtt sér þá góðu stöðu til að græða meira, jafnvel með vafasömum og sem virðist saknæmum hætti á kostnað fátækrar þjóðar í Namibíu. Við búum við þá hættu að með samþjöppun aflaheimilda verði ítök fárra svo mikil í íslensku þjóðlífi að þau verði í aðstöðu til að stýra gjörðum ráðherra. Þessari þróun þarf að snúa við og verja sjávarbyggðir landsins. Spillingahættan vofir yfir okkur líkt og Namibíu. Auðlindaákvæði í stjórnarskrá sem heldur er okkur nauðsyn og það er skömm að því hvernig stjórnvöld hafa hunsað tillögu stjórnlagaráðs að nýrri stjórnarskrá og þjóðaratkvæðagreiðsluna sem fram fór að leggja þær til grundvallar. Ágætu landsmenn, þessir óvenjulegu tímar hafa sent okkur skýr skilaboð. Heilbrigðiskerfið okkar verður að vera fyrir alla í fremstu röð og standast álag á öllum tímum. Og við verðum að renna fleiri stoðum undir atvinnulífið. Það þarf að jafna leikinn og útrýma fátækt. Góðar stundir.